i ve darà senpre carlota a le parede. Perara Violina Alice, Accerbio. Quedana Galli Martina, Poggio Libero. Siamo alla seconda rotazione, Pedana Fabio Stella al nastro. Michel a cerchio. Lusignana Galli Martina al Cerchio. In pedana Lucchesi Giulia al cerchio. In pedana Piersanti Marella al cerchio. In pedana Marini Sofia, corpo libero. In pedana Sebastiani Giulia al cerchio. In pedana, de la Società Centro Movimento e Ritmo, Marcucci Giulia, Cortile. No, è la 3 questa. Pedana Reggiani Martina al cerchio. Per la società Virtus Giussano e la Creta Viola Ravone. In pedana Mariano Carlotta a Cerchio. Pedana, Riccardi Greta, Arcavende. In pedana, Marco Carlotta, Castro. Pedala Tartini Emma, Albertavete. Concluso l'esercizio, la società Ciclismo 96 Squadra A, Capaci Giulia, Lasco. Per la società Porto squadra 2, pedata Rosa Sofia, Aragone. Adriana, Scocoferri Lisa, Aserchio. Iniziamo la gara squadra classe allievi per la Società Atletica Giardino, in pedana Montanari Aurora. In pedana Giovannelli Daria, Acilia. Pedala Giovannelli Daria, Monteverde. Conclude l'esercizio per la società Club Giardino, Montanari Aurora, Bastia. Per la società Ginnasio, in pedana Armeno Sara Maria, Rafune. Pedala con la cavola al cerchio. Campione d'esercizio per la società Gymnasio, Leon Carla Nastro. Sempre per la società Gymnasio, fuori gara, in pedana Armeno Sara Maria, Cerchio. Abbiamo concluso la gara di Serie B, iniziamo con la categoria, con la Serie C. Per la società Hellas Celle, squadra A, in pedana Lucia Raffaele. Dunque, le premiazioni della Serie A e della Serie B, che saranno alle 2:30, 14:30, alla Sala Blu presso il Palexpo, di fronte al palazzetto. In pedana, da Pieve Francisca a Palla. In pedana, il CIV Tennis alle Cavette. In pedana, Atleta Giulia Lasco. Te lo so che In pedana Assini Elettra di Clavenze. In pedana Tamagnin Anna, Monasso. Per la società Amazon di Pedana, Rossi Sella Fulvio. In pedana, Furlan Elisa Cesare. In pedana, Polimera Alice La Palla. Dammi la cartella. Dammi quella bella. Per favore. Per la Ginnastica Pavese squadra 1, in pedana Reginella Laura, Lafune. In pedana, Mastantuono Gaia, Riserchio. In pedana Cadore Nastri alla Palla. In pedana Dellera Chiara di Cavese. Elisa D'Affone. In pedana, Zanoa Giulia, Cerchio. In pedana, Ragazzi Sara Rapallo. Pedana, Ragazzi Sara, Nassero. Per la società Edera Ravenna, in Pedana, Zoni Emma, Napoli. In pedana, Siboni Marta, Argento. In pedana, Jakic Allegra, La Panda. Per la società Hellas Cervia, squadra B, in pedana De Maria Paola, Mascolo. gioca la palla. In pedana de Fiorano Lecco. In pedana Barletta Alice Castro. 1 Veronica Bortolo, Conegliano Italia, 2 Lorenzo Martina, Montevecchio Italia, 3 Matteo Milano, Asolo Italia, 4 Loredana Cima, Santa Gaia. Esecuzione R1, Carla Bellati, Vertice Sicilia Italia, Leani Lucia, Pieve Giovinazzo Italia, Marini Cristina, Ginnastica Pavese Italia, Melani Valentina, Progetto Politico Romagna Italia, Italia Greta, Progetto Italia. 4 minuti, eseguite subito.